Bueno chicos, estamos acá en otro video y hoy les vengo a traer un video muy detallado, pero muy detallado de mi bicicleta que, bueno, los bikers le decimos bike check, que es decir las piezas de mi bicicleta y le voy a decir los precios. Bueno, ven, acércate. Primero empezamos con unos puñitos primos, bien suavecitos, se los recomiendo, me salieron nuevos, 150 pesos, son buenos. Bueno, me han durado un montón por ahora, más de un año más o menos. Bueno, vamos al manubrio FAT, que el manubrio este está cortado un dedo en cada costado, pues se me hacía imposible tirar el bar, porque no sé, estaba tirando el bar y me pegaba las rodillas porque no me voy a hacer más atrás. Yo creo que ese cuadro ya me queda chico, pero bueno. Un FAT que en su momento me salió 390 pesos. Argentino, todo algo, porque bueno, yo soy careta, no tengo hablar. Y un sal que bueno, se lo compré a un chico de Chile, que me salió 700 pesos. Muy bueno, hasta ahora no ha tenido ningún defecto, nada. Bueno, acá está mi frente de mi marca, loco, mi marca original, ¿entendés? Pues está hecho a mano, guacho. Y bueno, este frente no sé cuánto me salió, debe salir 10,50, ¿verdad? Y bueno, vamos a la horquilla, una horquilla Isabel, que debe estar entre los 800 pesos, creo, más o menos. Bueno, masa Crow delantera, no sé si se logra ver. Esta masa es muy buena. Bueno, el único problema que tuve es que se me trababa no sé qué cosa era más y bueno, se trababa la rueda, pero me va bien, gira todo, gira bien y bueno, se las recomiendo, está en unos 800 pesos también más o menos, no me sé los precios bien. Bueno, vamos al aro, que es un aro Supra. Esto sí que ya no me sé el precio, debe estar en unos 300 pesos el aro. Y bueno, después vamos al P, que si te das cuenta, mirá, grabado acá, es un P, y después el PVC, que también es primo, y son muy buenos, pero ya está entre los 400 pesos, y te vienen con adaptadores todo. También tengo acá un cobre masa Merrick, que bueno, me salió 300 pesos, medio caro, pero bueno, la vida es injusta, señores, y no hay mal que... Bueno, me caigo. Y bueno, sigamos. El cuadro lo voy a dejar para el final, para el trío. Espero que no hayas grabado acá adelante, loco. Bueno, vamos. El asiento es un Crow, ya está en las últimas, lo tengo que cambiar, pobrecito. Está en los 500 pesos en algunos lugares. Poste no sé cuál es. Bueno, el clamp tampoco no sé cuál es, pero debe estar en los 150 pesos, está bonito. Es un azul yo que sé qué cuánto. Y, y bueno, ¿qué le vamos a hacer? Después tengo acá, mirá, vení a grabar una cadena Odyssey, que no me acuerdo cuánto. No sé, ahí lo hice, no sé si se nota. Y, a ver, y bueno. Después tengo unas palancas Haro, no sabría decirte cuánto, pero no me acuerdo. Que deben salir 1100 pesos, cosas así. Y bueno, unos pedales, no sé qué marca son, me salió en 340 pesos. Está nuevo todavía, y eso lo he comprado hace mucho. Me viene muy bien para setar y todo eso. Después por acá tengo un plato genérico común que me salió de 170 pesos. Cuando no hay cash, no hay cash. Y bueno, este plato me salió 270 pesos. Y bueno, vamos a la rueda de atrás, que yo creo que es lo que más les va a gustar. La cubierta es una cualquiera. Justamente, miren, me falta el rayo, pobre mi rueda. ¿Qué le vamos a hacer? Cosas que pasan. Y bueno, el aro es un Alination. Los rayos, bueno, tampoco no sé qué es. El aro debe estar en unos 500 pesos. La masa está en unos 900, bueno, no sé, bueno, una cuando, listo, ahí lo dejamos. Y bueno, para mí es muy buena esta rueda. No
no he tenido problemas. Tengo un cubre primo que me lo regalaron, no lo he comprado yo, no sé cuánto sale, debe salir unos 500 pesos el cubre o 300 por ahí, acá atrás del campo, como mi amigo me acaba de decir. Y bueno, acá estaría el pez de atrás, que es un primo igual que el de adelante, está lo mismo, pero viene sin está sin la hueá del eje fino, la cosa de, o lo que sea el eje fino, el adaptador. Bueno, acá está el cuadro, que esto fue lo más costoso de la bicicleta. Es un Isai Kite 2, me salió como 2.500 pesos, lo compré nuevo. Es frente integrado, caja 1000 y bueno, es liviano, es bueno, y yo creo que es resistente porque lo que he saltado no es normal. Yo creo que es un buen cuadro, se los recomiendo. Y bueno, ese es mi bike check, espero que les haya gustado. Mi bicicleta no tiene mucha plata ni es lo mejor, pero es lo que tengo y bueno, espero que les haya gustado y que les haya servido para comprarse piezas. Muchas gracias y se ando viendo en próximos videos.